E proseso di vakunashon pa nos miembronan di personal di kuido di Curaçao Medical Center lo tuma lugá entrante di mañan djaweps mehinta. E proseso lo kuminsá di nuebe ora i mehinta i sigui te atardi i lo tuma lugá djaweps, djabièrnè i e siguiente djaluna. Nos ta risibí 882 bakuna di GGZ pa nos por distribuí den e empleadonan aki. Nos ta spera di por bakuná 300 mañan i e sobranan djabièrnè i djaluna. E proseso bai ku tur hende a haña notifikashon, tur personal den kuido ku ta atendé dirèkt ku pashènt a haña notifikashon di e fecha i e orario ku nan tin ku bai. Awe, huntu ku e grupo di gobièrnu ku gobièrnu asigná òf e influencersnan, nos lo tin dos miembro di nos tim, kual un di nan ta dòkter Vanessa Marcha ku ta nos ginekólogo i nos enfermero di emergensia ku ta Roshandly Martina lo join nan awe pa ta e proménan na Kòrsou ku ta bakuná.